gen men. A mwen chè sa gen. Fou kon sa men. Resite san tobe men. Mwen gen resite san tobe. An pe mwen levate a men. Esplike men. men. Yo men, mwen levate a la men. E pou ki pe yo choun resite sa men. Pou ato posi men. Gado parol, mese. Kay sa konstantman yo sa se yon go fly. Fon pa bay presyon. Avon marye petit ou asire ou kompon bon desisyon. Sinon ça va faire mal. Relasyon mari et femme ça va faire mal.